Ennen siis olis pedagogiitteen matka vaan, et ärkeen matkakaan. Et kätte niin otte tällä aika, et kuoli vähän koputa kusella ja siis nagu meil kompeks on, et näitame siis natuke üksteisellä. Siis ma olen vahepeal siin nokitsenud ja teinud, et see ongi selline klassi konsert. Tää on mingi selline suur, väga glamuurne veel konsert, aga ongi selline õhte konsert, sellepärast me on jätnud klassi selliseks mitte konsertsaaliks teinud, vaid natuke klassi moodi. Ja siis mängime siis teile need lood, mis meil on oma alust enam-vähem selgeks saanud ehk loodetavasti. Ja Marguse õpilased ja minu õpilased ja siin paar inimest on veel tulemas, aga me hakkame pihta, et võibolla siis keegi valitsa tiibib siia juurde. Aga võibolla Margus, siis sina alustad, et sul on rohkem õpilasi. Karl Omet, mis sa arvad, teeme inimese lahtise otsusel. Kala pealkiri on iseenesest ka väga, väga hea teekond. Alustame, et me tahtsasi teekonda. Mängime ennast Karlovetiga koos. Thank you.
neljas, näeme, eks ole. Kolm.